Naimbag nga oras yung amin gagayom ken kaabsat iti kadito gundaway ket addato nga mismo ditoy studio iti JCQ Multimedia Services ken iti JCQ Online TV channel masarakan iti Barangay 6 San Nicolas, Ilocos Norte. Iti kadito gundaway ket inak manipadanon dayti nagbalin nga inak panikisar sarita ti kabarbaro a mayor iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte ni Honorable Domingo Ambrosio. Dito'y mga kaibigan nga in kami nagsaritaan dagiti plano na ken dagiti kayat na nga ipatungpal nga daytoy ket nayon pay nga pagsayaatan dagiti taga San Nicolas, Ilocos Norte. Ken ditoy hintay may inam mo mga kaibigan dagiti imunamet nga inaramid na ken no siya sino dagiti nagbalin nga sangaili na iti umunang aldaw na iti munisipyo ti San Nicolas, Ilocos Norte. Umuna-unay, kabla ako man digiti kakailyak ken kalugaran tayo iti probinsyang Ilocos Norte tinimbag nga oras dami na sangapada. Well, kinagpeswanan na first day of office tinumutibiyang ket nag-guest speaker at iti San Nicolas National High School. Ken may kadwa, may nakbinisita ni Provincial Director iti PNP, raman na ni Colonel Papay, nga may namit ibaga idanon na natikas kasapulan tayo kan ano iti tulong nga mabali na may tulong iti Ilocos Norte on INPPO iso nga maragsakan tinumutibiyang tayo imuna nga sa ili tinumutibiyang kan may katlo digite appointment ti job orders kan digiti casual. So nga tapos na maparalyze ti gobyerno municipal, masapol may renyo digito wano addamot measure nga kadwa tayo nga agserbi iti ili nga San Nicolas. So ada dagiti narinig sir adamot dagiti ka. Well, actually adda at nangarod ket amukmat nga masapol da iti tulong ket isunod diti bagbagak nga ginalos kami. No daman digite ante mo tamay kat nga digite sa usao digite hana pakikinawatan no dumal ket nalpasin iti politika masapol nga iti tayumet iti respeto iti sagtunggal maysa tapno iti kasta ket napimpintas ken nanayas ti panagyan iti gobyerno munisipal. Well, kinagpaiswanan no isu dedikit kita ket masapol nga masapol nga ma-acknowledge sa amin na umay iti gobyerno munisipal ket tinsal baliwak ket deti lamisaan ko ta ipasuli iti bangir na tidaya tapno hana diretso nga umay di tao ta masapol na kalukat latta ti opisina iti mayor ken masapol nga digite mo adat ket dumang ket masapol da pagsanga ilyami masapul nga te kunakidi kumpanya nga silulukat nga nalawa iti opisina iti mayor tapnon mamamid iti problema mamamid iti may tulong iti ili nga San Nicolas. Well, kinagpesonan na itate ko mabigat nga madat pa nag-guest speaker mabalinto nga ori Sabado mabalin mo tapasyarmi ta adda nakita kiti nga prospeken iti Agosto house kami iti nagkumpanya kami ta tiyandan mabalin ni Jengato iti pagyanan iti opisina iti ama iti ili ket hangkom iti baga nga kanayo na kamapang addan to tiyempo na nga adda aldaw adda oras nga ipapangko tapno iti kastagat mamuak dagiti kalikagom da dagitoy aglaklako enta tiyandan ta this dati market apo ket isu iti income generating project iti gobyerno munisipal agbaybayad da iti buwis agbaybayad da iti daduma pa nga business permits tapno iti kastagat ma-address amot digite kayat da ma-address amot digite mabalin nga maitulong kadakwada nga hala nga isudat aggigib masapol give and take tapno iti kastagat nan anayas there is a harmonious relationship between the municipal government and also the Vendors Association iti ili nga San Nicolas. Well, kinagpeso na malayunan takurang wan isong dito kitakpay no adda no handlaket nga agangganat no kumadapan nakabalin na makitaan ti daduma paya pundo tapno niti kasat may nayunan dagiti traffic aid iti ili nga San Nicolas. Well, kinagpesonan na no anya iti makita tinumutibiyang
nga pagsayatan digiti kakilyak aramideg. Ket numat adda digiti makita da ken amuda at adda ngamin jak ammo nga amuda damot dete amuda nga jakmat ammo ket no dete amuda nga makita da pagsayatan iti ili umay dalaeng idanon iti gobyerno municipal. I collate all the suggestions, their manifestations, or DJ rekomendasyon da kat no makita mi nga napintas iti isayangkat na ken napintas nga wagas iti pakapasamakan digiti kakilyan kadigiti suggestion da anyan tukit di nga di kam aramiden ng kakabsat iso nga mangnamnam kayo apo di kay mabutbuteng mayo idanon ti kayatyo nga mapasamak no makita may pagsayatan aramiden tayo apo iso nga detoy 100 days siguro tinumutoy biyangat ikarigatan mi nga adda pagsayatan kang pagbaliwan ti ili nga San Nicolas. Dagiti so amin mga kaibigan nga followers can of course dagiti mang subsubaybay iti JCQ Online TV channel. Maraming salamat po kada kayo. Ket sapay kumata adda kay lata nga mangbuybuya, mangtartrabay dagiti na dumaduma a contents tinumutoy biyang nga daytoy ket maipadpadanon iti JCQ Online TV channel. Dito'y mga kaibigan nga padaanan nyo med dagiti na dumaduma nga programa. Ganito ipadanon, edi channel tayo tap ng digastaket at adupay, dagiti impormasyon ngayon kayong manggagan, mabuya, ken maamuan, nga rito'y mga ka-JCQ ket mapaspasamak, edi entero a probinsya nga Ilocos Norte. Maraming salamat po.